Ламаз, Ӏуйра ламаз, делкъа ламаз, маргижа ламаз, малхбуза ламаз, пхьера ламаз, вай дувцаш дола уж пхи ламазаш да уж. ДӀахо суннат ламазаш ма АллахӀа парз даь Ӏотехка дац. Но амма бакъда Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, уж суннат ламазаш ше леладаьдар. Са суннатах безам дӀабаьннар цох безам дӀабаьнна ва шоана, аьннад цо. Цудухьа безам дӀа а баьнна суннат ламаз дита йиш яц. Къаьстта парз ламазах хоттаденна долаш дола суннат ламазаш, إن شاء الله, тӀехьа лаьтта хьабелгалдергда вай суннат ламазаш. Уж ратиб ламазаш оал, къаьстта уж ламазаш. Ӏуйра ламаза хьалха деш дола ши ракаӀат суннат ламаз да. Ӏуйра ламаза хьалха деш дола ши ракаӀат суннат ламаза дозал укх дунен, укх дунен чу мел долча хӀамал доккха да шоана из, аьнна, пайхамара. Из ма дахалаш. Деррига дуне дӀадодаш дале, из дуне дӀадахийталахь, ну, из ши ракаӀат суннат ламаз ма дахийталахь. Делкъа ламаза хьалха ши суннат да, делкъа ламаза тӀехьа ши суннат, диъ ракаӀат оал вай цох. Из лорадеш хинна волаш вола саг жожагӀатена хьарам ваьв Дала, вохийтаргвац из Дала жожагӀате, бӀаьловса из. Вай ГӀалгӀай мехка тахан дукха мел бараш цхьацца мара ца деш ба. Шоаш цхьацца деш пайхамара суннат кхоачашдаьд мотташ, кхы де дезац мотташ, хийла ладийгӀаш дезагӀа да ала гӀерташ. ВӀаштӀехьавий хьо? А цхьаккха де дезаш вац хьо, парз дац из. Цхьацца муаккад яхаш хьал, может, цхьавола дийша саг Ӏехавенна хургва цу хӀаманах. Муаккад суннат яхаш, парз ламазах хоттаденна пхи суннат да, парз дӀадаьлча шоллагӀа дарже латташ оал царах. Денна, бусса, цӀагӀа, ара, тӀем тӀа волча хана тӀехьа пайхамара дита доацаш. Парз да аьнна дӀаэтта хургдар уж пхи суннат да, цхьаккха къамаьл хьа ца доагӀаре, цхьа хьа а вена, цхьан лоамарочо хаьтта а хаьтта: «Я РасулаллахӀ, со АллахӀах тийша а ва, шахӀадат хьадоаладаь а ва, фу де дезаш ва со?» — аьннад. Дала хьадайтача дийнахьа пхи парз ламаз де деза хьа, аьннад. Кхы де дезий са уж пхи парз ламаз даь ваьлча, де дезац хьа, аьннад цо. Е къамаьл децаре ма, хьадисул аӀраби оал цох, уж парз да аьнна Ӏооттадар, уж пхиъ да: Ӏуйра ламаза хьалхара цаӀ, делкъа ламаза хьалхара цаӀ, тӀехьара цаӀ, маьркӀажа ламаза тӀехьара цаӀ, пхьера ламаза тӀехьара цаӀ. Из пӀаьраска ди мел доацача хана да. ПӀаьраска дийнахьа Ӏуйра ламаза хьалхара цаӀ, рузба ламаза хьалхара цаӀ, рузба ламаза тӀехьара шиъ. Иштта да, рузба ламаза тӀехьара шиъ дий, иштта да. МаьркӀажа ламаза, пхьера ламаза. А шоллагӀа дарже доагӀаш дола, дезагӀа долаш дола суннаташ да, Ӏокхеташ кхы малагӀа дарж да? Делкъа ламаза хьалхе, тӀехье цхьацца Ӏокхийтар. Шиъ хьалхе, шиъ тӀехье. Малхбуза ламаза хьалха шиъ. МаьркӀажа ламаза хьалха цхьаькха цаӀ, пхьера ламаза хьалха цхьаькха цаӀ. Аз шоана дукха белгалдаьд-кх, маьркӀажа ламаза хьалха суннат доагӀа, пхьера ламаза хьалха суннат доагӀа, раватибаш яхаш дола суннаташ дикхеча а доагӀаш. МаьркӀажа ламазах мел кхайкачул тӀехьагӀа берригаш Элчан асхьабаш хӀавар бӀоагӀа юхе дӀа а этте ламаз деш хулар. Имам ШафиӀий мазхӀабагахь, кхыча мазхӀабах доацаш, имам ШафиӀий мазхӀабах долаш, маьркӀажа ламаза хьалхе, пхьера ламаза хьалха суннаташ доагӀа. Цунах кхетадаь хургда цар, из цхьацца кхетадаьчо, харцахьа да шоана. ДӀа ца оалаш багӀаш дийшача наха харцахьа да шоана, боккхийча наха леладаьр бӀаргадайна, из хьа ца эцаш багӀаш бола мурдашта а харцахьа да шоана, шишша делаш суннат. Устазо цхьацца мара даь дац, хи харц луш, шишша даьд шоана устазо, шишша даьд шоана Элчано, шишша даьд шоана асхьабаша, шишша даьд шоана боккхийча моллаша. Ну, цу деш Ӏе йиш я хьа. Ну, де дезац, дезагӀа да, хьанехк даьчо даь дац, хӀаьта ма де, хӀаьта ма де. Уж суннаташ дӀа ма даха. Витр ламаз-м парз дий, деций аьнна башха баьнна да. Абу Хьанифата витр ламаз парз да йоах. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала де яхаш амар даьд из, укх пхе парзаца нийслуш деце а, ну, важиб да, парз да, цу дешах къам хул хьона, йоах цо. Цу дешах къам хул хьона. А, йоах ШафиӀийчо, дац, парз дац, тхьовра хьадисаш къамаьл хьагӀайт. Ӏуйкъе ламаз, Ӏуйкъе ламаз дезагӀа дола суннат да, аввабина ламаз дезагӀа дола суннат да, духьа ламаз дезагӀа долаш дола суннат да, суннаташ лораде деза. Ну, къаьстта хӀанз вай хьадиса долаш дола раватибаш лорадеш хила веза.